Nihin i a paw ngaimi cu social gospel ti si. Social gospel ti cu Jesuh hi zum law na rum lai ti hi social gospel tiah kawh si. Na zumh ahcun na rum lai. Zumtu cu kan rum awk si. Zumtu cu kan dam awk si. Vawlei caan tawite kan nun chungah kan pianthar cang bu Jesuh zeizong vialte kan ngeih cang bu ahcun everything should be good and well. Zeizong vialte hi a ṭhat i ai dawh awk si. Na dam lomi le na sifahmi hi something is going when something is going wrong. Zeitik na nun ah hin tlin lonak um ca si. Ningcang tein Pathian na zumh cun na rum awk si, na lam a tuan awk si. Hallelujah ti hi social gospel si. Ni na ngaih na duhmi gospel hi zei gospel dah si? Zei gospel dah na ngaih tawnmi si? Ni nih Asia nih a man bikmi gospel cu social gospel a si. Pure gospel si loin social gospel a si. Ho nih dah a duh cem le cem Africa ram ah man cem, Asian ram kanmah lei ah social gospel cu a man taktak. Zeiruang ah dah social gospel cu a man tuk cu cun sifak tukmi kan si caah rum kan duh tuk i Jesuh zumh cu rumnak si, Jesuh zumh cu damnak si ti caah cu ngate fuan thawh in nihin ah ngeih kan duh cemmi cu Jesuh ka zumh lai i ka piangthar lai i ka hlawhtling lai, ka dam lai, ka rum lai ti gospel a chimtu cu nihin ah a la bakmi a si nain it is not pure gospel, it is deception. Hlennak gospel a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Zeicah tiah cun Khrihfabu a dirka te ah hin piangthar hi hlawh a tlingmi nak nakin vawlei hlawh a tlingmi nakin thahmi le nawnmi an tam deuh. Nai hrawng cikua hi Khrihfami hrem kan ton lo bia si. America ah hin Khrihfami hrem nan ton lo bia si. Vawleicung ram kip hmun kip i piangthar hi hrem a tong lomi nakin a tongmi an tam deuh. Piangthar tam deuh hi a rummi nakin a sifakmi an tam deuh. Vawleicung i piangthar tampi hi nganfahnak a tong lomi nakin nganfahnak a tongmi an tam deuh lio hi Jesuh na zumh ah na rum lai, Jesuh na zumh ah na hlawh a tling lai timi gospel cu very social gospel a si ti hi nan sinah chim. Zei gospel dah nge na duhmi si? Hnenah a man ngaingaimi cu Laitlang i a man ngaingaimi gospel cu zei a si tiah cun Jesuh ka zumh lai i ka piangthar lai i zeizong vialte a tlamtling lai. Jesuh nih hlawhtlin ruah i amah zulh hi fak tuk in vawlei a rak nun lio zongah a rak to a si. Voikhat cu chang le nga a karhter chungah minung tam tuk nih Jesuh khan dawi i mipi cu a zoh hna ai mer i a kutdong a sawh hna i nanmah rual hi nizan ah nga le chang tam tuk nan ei caah nan ka zulhmi si ko lo mei tiah paw ruai a zulmi pawl kha phing a sawh hna. A sawh hna ziah sa caah hin rian nan ṭuan ee a hmunmi caah rian ṭuan hnu nan ka dawinak a ruang hi sa nan duh caah si ko lo mei rawl tampi nan ei caah si ko lo mei nan paw caah nan ka zul ko lo mei tiah Jesuh nih a rak sawh hna. Nihin i kan rianhmi kan Pathian hi thluachuah ruah i zulh i ai lawm bak lomi Pathian a si. Jesuh ka zumh a si siah cun a herh ah nganfahnak ka tuar lai ti lungput he Jesuh a zulmi cungah Bawipa nih sunparnak a co ti hi tuzaan ah chim ka duh i social gospel nih mah an thawt maw pure gospel nih dah an thawt ti hi tuzaan ah chim ka duhmi si. Thawngṭha palinak cu tuzaan i Paul nih a chimmi si. Nihin thawngṭha velngeihnak thawngṭha kan chim lengmangmi hi zei a si tiah cun Gospel of Kingdom of God zong si lo i everlasting gospel zong si lo i zei gospel na si tiah cun Gospel of the grace of God velngeihnak thawngṭha a si ti hi tuzaan ah chim ka duh i Paul nih velngeihnak thawngṭha timi cu Jesuh hi sual caah a thi i an vui i nithumnak ah tho i a zummi paohpaoh nih zungzal nunnak an ngei tiah Paul nih tehte a khaanmi hi nihin i kan phuanmi velngeihnak thawngṭha a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Kan Khrihfabu ah kan chim cemmi thawngṭha hi zei thawngṭha dah a si? Zei thawngṭha nih dah an him cem? Zei thawngṭha nih dah na nun hi ti a tei cem? Kalalam ah voikhat cu Reinhard Bonnke thawngṭha chim i a tlang i a tangmi cu Healing Crusade tiah ti. Healing Crusade ti cang ahcun kai lo awk cu ṭha lo i zapi nih cun healing cu duhmi si caah a khat bak in an khat. Minung thonghra lawng an kai i mah zan ahcun thawhlawm khawltu ka si ve. Thawhlawm khawltu ka si i Healing Crusade ti fam ahcun biaknak vialte Muslim he, Hindu he, Khrihfa he, biaknak ngei he, ngei lo he, mizeng kebei vialte kha bawlung ruang ahcun khat dihlak in an chuak. Bawlung ruang ah khat dihlak in an chuak i phung tlawmpal an chim ah mizaw ca thla kan campiak hna lai tiah a ti. A tlangtlang kha Healing Crusade si ca fawm ahcun Pure Gospel khamhnak thawngṭha chimnak nakin healing kha a focus a si caah mipi kha chuahternak thla campiak hna i ka pawng i mizeng mibei Hindu Muslim pawl vialte khan dir i khan cam i anmah ning tein an kir dih. Anmah ning tein an kir dih tikah kha a kirmi nih khan hodah an hmuh sual cang tiah cun kan Bawipa Jesuh kha phundang pin an hmuh cang. Zeiruangah phundang pin an hmuh tiah cun Jesuh hi damtertu Pathian a si nan ti khoi. Cucu zeidah a si tiah cun social gospel kha a tlang ah an tar i physical healing le physical ca a herhmi thluachuah kha Jesuh nih a rat mi a si tiah social gospel khan chim tikah cucu a donghnak ah mihlengtu i ai cannak si. A poi ngai an ṭin pa kha biaknak lam pawl nih kan Jesuh kha zeitin nih an va hmuh ning a si hnga? Nihin ah Khrihfabu tilian fanh in a fanhtu thawngṭha cu thawngṭha biatak si loin zeidah a si tiah cun social gospel nih hin nihin kan ram hi an nih nih a nawlnawh lio caan a si ti hi pakhatnak ah langhter ka duhmi a si.